БӀаьрго ма-лоццу хазал, соьнал, шийла хиш, бераллехь дуьйна девза адамаш. И ду юьртан сипат. Юьртахь Ӏен луур йиш а, ца луур йиш а олу адам, даима а хилла шина декъе декъаделла. Цунна дало бахьанаш хӀоранна а шен-шен ду. Вай тахана дийца юьхьар диллинарг лакха ламанца йолчу юьртийн дахар а, цигахь бехачу нехан вахаран хьал довзийтар, церан Ӏуьйренаш, суьйренаш хӀутту бахьанаш шуна дуьйцур аьлла ду. Охьарчу наха ма-аллара дуй те, я цига хьал ца баха дало бахьанаш ду? Оха боккха го тесира ламанан кӀажахь Ӏохкучу юьртийн ирс оьцуш, цигарчу нахаца хийшар а лоьхуш, церан гӀайгӀанашка ла а доьгӀуш. Дукха хан йоцуш вайн мехкан куьйгалхочо Бена юьртахь хиллачу кхеташонехь далийра, ламанан юьрташ юхаденъян еза аьлла. И кхаъ дукха хазахетарца тӀеийцира хьалхарчу наха, цхьана заманчохь яьссина юьрташ юзайоьлла те аьлла. Нохчийчохь хьал горной территории части республики тхуна дика хила езаш ю тхуна. Тоьлла хила езаш ю, дика хила езаш ю бохург. Дан нац тоьлла хила езаш ю, вай массо а агӀор. На месте долуш Ӏедал хӀун далур ду, вайна хӀун далур ду, хӀун нисдалур ду полностью, шадерриге. И параллельно второй Веденский район, и Тумкалинский, Шатойский район, и сразу кхо район. Иштта дона, потихоньку иштта дона, юхане дона. ОхьадогӀур ду вайна. Вайна дагадогӀу цхьацца муттдаккхаран цехаш, комбинаташ, гасхозаш, даьхни кхабаран а, шураш елоран а меттигаш яра ламанан кӀошташкахь, цигарчу нахана белхан меттигаш хуьлуш. Ткъа иза буххеза дӀадаьлла шина тӀамехь. Карарчу хенахь даьхнашца хене бовлуш бу цигара охьабовла ца лууш. Шайн дай баьхна латта а гергарлоне уьйжу дӀатаса ца лаарна. ХӀуъа дийцахь а, бертахь лулахой болу меттиг ца ваьлла бен муьтур яц цхьамма а. Иштта долчух шен денош юьтуш еха Хубиева Лавзабе. Кертахь масех узуш бежана ду, даьхни ду кхобуш, гурахь лахьдо, шурий тӀайна леладо, дохка а хуьлу даьхни. Сихалле хьаша веача пешахь бовха беттан хьокхам, цуьнца тӀо-берам, кертара баьккхина сийлахьох стоьла тӀе билла хилар сатохийдо хӀусамненан. Ткъа и хир ма дацара охьа Ӏачун, машен гӀовгӀий, йовхан тов бен бохуш дуьйцу Лавзабис. ДӀа кертахь хьаьжкӀиш ю, бурак ю, наьрс ю, помидор ю, хухаш бу, сорум-сехк. Хьуна уьйш мел йолу хӀума ю, тӀаккха дӀо дехьо, уьш ю картолаш. Уьш йоккха мел нийсъелла ю хьуна. А йоккха беш йойла хьаллехьара, гуттар гӀуллакх дара. Бежанаш ма лелайна, уьстагӀий ма лелайна. Мел дерг ма хьалбакъ дича, пхи газа бен гезар яцара, гезар кхаба. И накхармазий лелайна. Даха гӀертина-кх доцца дийцича, мичча агӀор гӀертина. Хаза нехан санна бертахь Ӏийна, цхьа йиша-ваша а хилла Ӏийна ша дерриш. Тахана хьо кхечу юьрта хьо хӀинца уьш кхелхина баханчу дӀавахача, мел самукъадолуш гича. ХӀинца хьал лекхахь цӀенош дина, дӀо тӀаьхьа тхан марвешин кӀанта а цӀенош деш ду, дӀо тӀехьахь волчо цӀенош деш ду. ЦӀа бахка гӀерташ ма газ хӀоккхехь ю, хи а хӀоккхехь ду. ХӀара природа а ю шуна мегар, кхин хӀун уьш. Бежана кхаба чӀогӀа удобный меттиг ю, аренгахь кхаба ма ца бай уьш. Хала ма ду. Ахь оцу кӀолдах, даьттанах церах луш долу ахча хьайн дуьйзун чу хьовзо меттиг ма хуьлу хьуна. ТӀаккха хӀоккхехь, некъ а хӀоккхехь бу, хӀоран кертахь бохург санна хӀинца машенаш ю. ХӀокхе ахь ков диллина арадаьхчхьана даьхни дӀадахачхьана долуш ду. Я лаха ваха а ца деза хьан, я тӀаьхьа ваха а ца деза. БежӀун мах бала безий? Дера ца беза, бежӀун вообще ван вац. А бежанаш ас ца бахьа, ков дӀа а диллина арадаьхчхьана всё. Кхин церан цхьана бала бац, суьйранна шаьш цӀа а даьхна. Атта дуьне доккха доцца дийцича. ДӀа мел туху куьг, ловзо ког, хьоьга къа, има а беркат дохьуш хуьлу юьртахь. Дийно сарралц дан дезачо хенаца гаттой вочу ойланашка важа а ца войту. Нерван лазарш лаьцна юьртахь стаг велла аьлла хааделла а дац, я цуьнан йиш ца хуьлу цаьрга ладоьгӀуш Ӏа. Мукъаро дохьу и тайпа лазарш олу цара. Воккхачо дийца жимачо схьа а оьцуш, улле а хьийзаш, дечун кӀадо йоцуш, хӀайттарал хуьлу массанхьа а. Корта мукъа хилча, дегӀ бодло. Юьртахь кхиъначунна дагада деза, нана сиха бод хьакхабой, локъам я хьокхам тосий, пеша тӀе чай дуьллий, бела лула дохуьйтура, лулахочуьнга схьакхайкха олий. И дара гӀиллакх, вайнехан ламаст а. Ша-шен некъ къовлий, догӀанаш тухий, кораш къовлий, гайтам ца бан, шен цуьйриг дерг а декъа реза хуьлура милла а. Цунах схьадебара беркат, баьржира гонахьа барт. Кхечу тайпа низамца адаман даха а ца хаьара. Церан ца хилла шайла тӀехь бита бахамаш. Церан бахам оьздангалла, гӀиллакх, вовшийн дош хетар а, ларар а дара. Дуьненан хӀума чуьркан тӀомал бен дош доций хааро а йоккха хан мерза йоккхуьйтура, цхьа йиша-ваша хуьлий. Лулахь-кӀулахь санна, тхо санна бусалба нах Ӏахьара, дукха хаза Ӏийдара-кх вай. Вовшийн эшам боцуш, вовшийн эшар долуш. Чу вахча вистхила йиш йолуш, паргӀат ваха а йиш йолуш. И дезарна еана ю-кх со хӀокху хьал. Шен йолу наха юкъахь гӀоле ю, шен юьртахь гӀоле ю. Хьан дегӀан паргӀато ю, хьан цӀий долало, хьо йолало. Хьан дегӀ дола а ло, лаьттах хьо ахь къахьоьгуш ца хилча. Ахь къахьегаре терра хьан дегӀан чу паргӀато хуьлу-кх хьан дегӀан. Тахана пха озийний, лерг озийний бохуш, и къамелаш деш, Ӏа меттах ваьлла биш болх боцуш. Шуьга яа мичий шаьш болх бина хеташ Ӏаш берш. ТӀаккха цуьнах болх ца хуьлу, цуьнан дегӀ цомгуш ду. Тахана 60 шо хан ду сан. Ас таханлерчу дийнахь 15 шо кхаьчна иштта дерг дийр дара-кх. Иштта ойла йолуш Ӏаш ю-кх Дала мукъ лахь. Баккхийчара а даима шайла тӀехь весеташ дора. Варлаш, болх баре терра бен богшалла а хир яц шуна, дегӀ меттахдер дац шуна бохуш. Мотт, хатӀ оьзда хилчий, церан гайш ца хуьлура охкадой, я пӀенца сатталц цара яа а ца юра. Йиънарг ягош къахьоьгура кхаш тӀе боьлхий, дечигий, мангалий. Шаьш барал совнах, бераш туьгура шайга нисса къахьега. Юьртара адам могуш дара, кайериг яа юуш, куьйге деанарг да деш. Бепиган юьхкий чекар а дууш, цу тӀе шийла хи а муьлуш, хӀора дитт бакъонца цӀоз летташ санна берех охкаделла гора. БӀаьстен юьххье хьал мел болу муьстом шайн зорхех чекхдаса а лууш. Билим буй баций хоьрш дацара. ХӀетте а цкъа а цхьа а бер цомгуш ца хуьлура. Тахана мел леррина ахь бер лелорах экаме хуьлу. Делан иштта таханлерчу дийнахь бераш хьалакхиош тхо долчу хенахь, тхуна бер мичахь ду хаале, суьйре хилар, цӀа дахкале. Делан хӀара цомгуш ду те аьлла, цхьана дийнахь больнице дерг лоьра кхайкхина хан ца еана цу хенахь. Массо а муьсталг юий, хи чохь дуьйладелла лелаш хилар, могушаллаш дика а хилар церан. Дукха паргӀат а Ӏийна, кхаба а кхаьбира, бакъдерг дийцича. Таханлерчу дийнахь хаза кертахь котам кхаьбча, бежана кхаьбча. Свежий воздух таханлерчу дийнахь аренга валахь, садаӀа йиш яц оцу аренга. И газанай, и машиний хьожана. Тахана хӀокху ойла еачхьана дуьйна. ХӀинца керла юха еана со, еана хӀокху тӀеман 40 шо дара. Ткъа городехь муха ду хьажа яхнера со, цунах дош ца хетта, хьала еана. ТӀаьхьарчу хенахь кегий нах еза аьчкаш уьйуш зал чу лела, пхьаьрсаш къондалла йоуьйтуш. И тайпа хӀума лело деза аьллехьара, хьалха баьхначаьрга цецдогӀур дара. Юьртахь жима стаг цхьа а хӀума ийя а ца дезаш, онда а зоьртал хуьлура къахьегар бахьана долуш. ХӀинца дерриге а аьчча даларо могушалла а массерий оьшийта. Ткъа дуй и ойла елла хӀума? Букъ кхача, хӀаваъ, самукъа, молла хи, лело гергарлонаш, и ду могушаллин гӀо ден хӀуманаш. Ткъа юьртахь санна и тайпа агӀо лело аьтто цхьанхьа а бац. ХӀокху шолгӀа Далла, тӀаьхьа заман адам, о, ламанца кӀеззиг ду шуна. Бухь дисинарг гӀоле хир ву шуна. КӀеззиг бен дуьсур бац, дисинарш коьрташ хир бу шуна. Карче вале, аьшканекъа тӀехула ламанца совцарш, уьш гӀоле хир бу шуна. Масаллин бала а тӀе бац, тешнех кога-кӀело хир яц шуна. Бохуш, иштта оцу баккхийчу наха, дешна наха уьш дийцара и хӀуманаш. И хӀуманаш схьа а лаьцна, Далла, тӀаьхьара а ду хьуна, хӀокху меттехь дисинаршна биъ гажар боггӀал меттиг сахь деши деллаш эццалш зама ягӀар ю шуна, шершарш гӀоле хир бу шуна. ТӀад Ӏийнарг и коьрташ хир ву шуна бохуш, Далла хӀокху эвлара дӀасаволуш, велча а, висча а шен юьртахь шен баре а дӀа Ӏийначохь Ӏийнарг и гӀоле ву шуна. И шуьйра юха а адам юха гендан дезаш ду. Дийнат дезар а и кхо ор къоман амалехь ду. Ткъа вайнаха цхьа ду гӀийлачух къахетар, къаьсттина ша жоьпалле волчун. Вайна схьаго кертахь ловза юйла бекъа. БӀаьрзе юйла хууршехь базарахь эцна ю и симсара Автаев Пахрудес. Ши-кхо бутт кхаьчна йолуш ламанца барзо катоьхна чов йина бӀаьрса лахделла ю олий. Ткъа хӀинца шо кхаьчна кхуьнан. Жимма ган йоьлла дарбан агӀонаш лелийча. Пахрудин керта даьхнех юьзна го, и бахьана долуш хаьржина ду олу кхо ша юьртара дахар. Жима волуш дас говраш хохкучу бере а вина лелийна а ву и. Цигара схьа бу олу кхо шен къаьсттина говрашка болу безам. Иттаннашкахь кхобуш хӀинца а ю кхуьнан уьш кертахь. ВорхӀ-бархӀ бекъой тӀехь иттех-ворхӀ тумарш ю хӀара шен царахь, уьш дӀаешара. Хазъелла цхьа накъостера эццера со, бӀаьрса дац бохуш нех цо, ас, может, меттадогӀур ду, хазъелла иштта. ХӀинца жима йолчу хенахь катоьхна лазийна, эцу хенахь галдаьлла элира цо, цуьнан бӀаьрса и цхьа тӀе воху катоьхна дара хӀо. Иштта и ма дац аьлла, хазъелла схьаялийна хӀо керта ара, хӀинца хӀо керта ара йоккха буц яра, хӀо якъа кхара керта ара яьжжа. Иштта хӀо и ялта а луш, шолгӀа самукъадолуш иштта дара. Ловзош Ӏаш ву-кх со хӀара, ахь гӀуллакх доцург хьалхалера зама дӀаяьлла олу хьуна, хазахетарна хӀинцалера зама иштта яц и хабар дуьйцуш. Тхан дас жима волуш дуьйна, иштта со дуьнен тӀе ваьлча говраш гайнера, юха говраш хохкуш. Со второй классе ваьлча хенахь, Нежюрта 1 мая празднике говраш хохкучу вигина вара со тхан дас. Со оцу хенахь шолгӀа веара, шолгӀа место белира. Цул тӀаьхьа кхечо вуьгуш, кхечо вуьгуш, со уже говр хохкуш бере ву аьлла, таро хьалха а вуьйруш иштта. Сайн ерг и ойла а хӀу тӀе а йирзина, хӀинца къанвелча хӀара-м ца дитталуш ву-кх со хӀинца. Говраш хохкуш ю ала, хьовса а, миччахь махкара дӀаваха а, кхин ойла яц, вада а вуьту-кх со. Нохчийчохь гомаш лело адамаш дукха дац. Хьалха бажа цӀа богӀуш йоккха даьхни ӀалагӀожаш хуьлура, юьртахь урамехь ийна чу йогӀуш, гомаш, варш, гезарий, уьстагӀий цхьаьна. Шен-шенарг схьакъасто ца ларуш. Амма таханлера юьртан урамаш даьсса го. ПаргӀато хаьржина дукхахболчара. И тайпа паргӀато шена ца оьшу боху Пахрудес. Цхьана муьрехь 40 гомаш лелийна кхо. Махкал арахьа цхьаьна уьш эца адамаш а лаьтташ. Гомаш шура а, даьтта а жижиг дарбане лаьрра ду. ХӀинца цуьнгахь долу хӀу жима волуш кхуьнан дас эцначу гомашех даьржина ду олу кхо. И долу а ду 45 шо хан. Молханаш детта а ца оьшу бежана санна, цомгуш а ца хуьлу. Шура хьенан ю сепараторх яккха а ца йоккху ахь, хи ца тоьхча бежаниг шура эйина хӀума ца дича. Иштта хӀорш хаза а хеташ даьхни кхобуш. Иштта ара денахь шозза-кхузза мичахь ю хьажа бӀаьрг тоха а вогӀу, иштта дӀа Ӏаш ву-кх со царахь, иштта зене дӀасагӀертий хьожуш. ХӀара кӀорнай ю боху, кӀорнай, хьовшале. Ванга. Хьайла, Вангар. 40 йолуш хилла сан, 45 йолуш, оцу юкъахь йоццу гомаш сразу юкъа ма хьажа хаарх. КӀорнай чӀогӀа лар ю. Главное, апрельский кӀорнеш ю уьш. Тохка ара, Раиса, Москвара веана цхьа азербайджан вара, гомаш йийца соьгара. Бедин чу а вехкина, гомаш машен тӀе йохуш дара. ХӀара гомаш яц, жимо гомаш. ХӀара юхкур ю аьлла, чот хила. Аса элира оцу кӀанте, дӀара гомаш схьалацал аьлла. Церан юзайта уьш ткъех корта дӀаюьгуш бара шайна кхаба а, шурена. Хьалане оцу бедна чохь цунна букъ тоьхна дӀахӀоьттина Ӏаш йолу гомаш соьгахь схьаеана, ваъ аьлла йийкина цхьа тамашийна къахетта, аса элира, и Ӏаддитал хи лоцур ю, и Ӏаддитта ас, и дара и жимо йолу кӀорнай цуьнан ю. Шура чӀогӀа дика шура луш гомаш ю, тӀаккха ас и тӀаьхьалц и озайтина. Уьш оцу Азербайджано дӀайиги юха Казахстанера цхьа молодняк годовалый езара аьлла. Цара ворхӀ корта йиги, уьш 40 сов яра сан уьш, уьш дӀа а йоьхкина. Беркат долуш даьхни ду ала гӀерта-м цхьа дезаш волчу стагана, ца дезачунна-м цхьа а чот яцара бежаний, хӀуманий. Шен дедас схьахьоьху некъ схьа а лаьцна аьхкенан хенахь кхидолу бераш ловзучохь, Бойсуркъ ву гезарий, уьстагӀий дажош жаӀул лелош. И цхьаъ бен вацара аьлла тесна ца вуьтуш, цуьнан даьхнеш шовкъ хилийтар дуьхьа Пахрудес еллачу газанех 40 корта дебна кӀентан. Йочана юй, яций, малх буй, баций ца боху шен даьхни дажош волчу кхиазхочун тахане воккхачу стеган санна жоьпаллехь ю. КӀохцал долушшехь ира дола олура вай баккхийчара. Тахана даьхни да волчу кхуьнан кхана Ӏуьйре шен хӀусаман да хир ву хӀара, дан дола а долуш. УьстагӀой дажо ма вода хӀара, и аса керта ара вехар цхьаъ бен ван вац. Миччахьа дӀа а вода хӀара, сан гомаш яло а вода со тезеташ дӀасавахча. ХӀокхунна мичахь ю хаьа уьш хаьттинча, хьуна хаьий Бойсур уьш гайний аьлча, хӀунда динчу озар болчу, хӀунда динчу защитка йолчу, чекаш йолчу хӀокху информаци хӀокху ло суна. ХӀара уьстагӀой догӀун, гезарий ю, хӀинца ас хьоьга дуьйцу, хӀокхунна еллера аса кӀезиг хӀумаш, тӀаккха хӀинца и продолжение еш. ХӀокхунна где-то 40 сов уьстагӀий газа ю шен. Ю да, хӀокхунна самукъа а долу цара. Бойсур, хьан мотт хаьий царна? Хьан аьлларг дой цара? Дан дера, дӀаерза, схьаерза аьлча, дегга ма. Хи дохделла-м дац хьан, Бойсур? ХӀаьта ца къурдабайтар. Говза ву хӀара. Наха уггаре гӀоле верг нахана пайде верг ву алар баккхийчара. Лаахь яа, дебо, лаахь сагӀина яла а волий, тайп-тайпана са долу хӀуманаш кехатахь кхобуш веха юьртахь Ӏийриг. Ткъа и санна дерриг гӀаличахь леладойла дац. Яар, вижар, гӀаттар бен доцу охьардахар шега лалур дацара боху Пахрудес. Дала ши ког, ши куьг делла адам рицкъан бахьанаш лаха язделла хилар хоуьйтуш. Муьлха деана Ӏедал вон хетара иза. И ду, хӀокхул дика Ӏедал, хаза бакъала а ойла йинчохь, хӀокху бежанаш тӀера хӀинццалц яьккхина цхьа а налог яц хьалхе со жима волчара. Цхьа етта, цхьа эси бен кхаба йиш йоцуш. Ӏедало даьтта доьхуш сельсовета. Вон хӀоаш доьху сан зама дагайогӀуш ву-кх со. Ял егӀар, хӀинца гой хьуна, докъар хьакха йиш яцара, докъар ахь хьаькхнарг хьуна кхоалгӀа дакъа а бен ца вуьсу. Ши дакъа колхозан чухьош дара, а? ХӀинца цаллиг ца а хьоьга, эцу йоьла процент доьхуш стаг вац, хӀоа доьхуш стаг вац, даьтта доьхуш стаг вац, тахана хӀара тайпа воле а йолуш, зама цӀеллиг цӀа еана яц, цхьа хӀумма а ца дан ца лаьаш волу стаг вуй, и луьйш хуьлу. Ирс доцу стаг хӀума юучара оьгӀаз оьху олуш ду-кх вайн дай кица. Тахана хӀара тайпа. ХӀара хӀинде етта массо а ма хьайна луъу болх бе аьлла дӀахецна волу стаг а, поле лелочун поле лело латта а луш ду, любой гӀуллакх да хьуна условия еллай. Цхьаьллиг цхьа хӀума а ца деш болу нах, суна хаьа, цӀа цӀе йоьгӀу массо а къематден церан хин доцуш, тардина дӀа а деллай, суна тӀаккха а хезна-кх суна, оцу светах, газах ахча ма даккха алахьара боху, боху шен вай Рамзана. И хӀума доцу хӀума ма ду, хьан цӀа цӀе шен ворхӀе ден ца хилла керта ковшена елча, осалх бар дийцара. Юкъараллахь вайгахь йолу паргӀатонна а реза боцурш дукха хир бу. Хьалха хилларш аьттехьа а дац. Мел лекха ламанца юрт хиларх сатасале цӀераш лето а ца езаш, газ, свет ялийна ю. ТӀаккха а ял, харж дукхахетарш бу. Кицанахь санна, сайн маӀаш еха яцахьара, хаза бара аьлла боху. Цунна дайна ду реза бацарийн кеп. Нохчийн стаг ван вац, вехаш вац, кертахь леташ жӀаьле дацахь, цициг дацахь, узуш етт бацахь, тӀехууш говр яцахь, суна и вахар ца хета, коьрта вахар гӀуллакх нохчийн стаг и хета суна. Стаг вехаш вуй хаьачу меттехь, дӀо геннахь гӀаргӀогӀ яьлча, жӀаьла леташ хилча, кхойкхуш нӀаьний хилча, керта догӀуш бежаний хилча, уьстагӀий, и ду-кх нохчийн стеган вахар, вай ахархой баьхна-кх иштта. Вайн дайша хӀун аьлла, шен лаамехь воцуш вуьзна хуьлучул, шен лаамехь волуш меца хилар тоьла аьлла иза. ХӀинца а ца вахавелча, стаг хьалхе вайша-м дийцира-кх, кхолгӀа дакъа а бен йол ца юьтуш, хьал лам чу ахь цхьана генахь хьаккха елахь, цхьана етал, цхьана эсал сов хӀума а ца кхабо, и заманаш яьхкина ган гайна, хӀинца тахана массо а ма дан ду, хьайна ма луу ваха, ваха бохуш ву-кх вай, массо а стаг куьйгаллехь вегча, хьайн ваха хьажа, хьайн даьхни деда, хьайн доьзал кхиабе, хьайн доьзал Ӏамбе бохуш, хӀинца условия дика ю-кх ваха лаьаш волчу стагана. Юьртара вахаран хьелаш тодан гӀерташ къахьоьгуш боху коьртехь берш. Газ, свет, хи далийна паргӀато йолушшехь нахана белхан меттигаш таръян гӀерташ. Дала мукъалахь, кхане Делехь ю. Хууш ма-хиллара, вай мехкан 90% адамаш ярташкахь ду. Дикка дӀатарделла, хене долуш. Ткъа карарчу хенахь Ӏалашонехь дерг ламанан ярташ юзур ду. Тишделла цӀа цӀиндеш, шира кешнийн кечаш къаххе дӀа а цӀанлуш, дӀатесина тиша хӀусамаш карла а йохуш, некъ боцчийн некъ боккхуш, адамийн аьзнех тийналла юзар а. 50-х шарахь тезет кхаьбначу лаьмнийн дог оьцуш, охьадаьлла адам хьаладоьдуш хин долу де эша ма дойла вай махкахь. Шен тайпа схьадаьллачу юьртан верасий а хӀуьттуш, цу юьртахь баьхначу дикачу нехан дахар пхьоьханахь гулбеллачохь массарна а масаллина далош, йоха хан сихонца кхочийла.